Hay una historia en Roblox que dice que el ciervo de 99 noches en el bosque no siempre fue un monstruo. Antes de que sigamos, suscríbete y comenta vos que si alguna vez te has perdido en un juego de terror. Algunos jugadores creen que el ciervo fue el primer rescatista que entró al bosque real en el que se basa el juego. Entró buscando a unos niños desaparecidos y pasó tantas noches sin dormir, sin comer y sin encontrar nada, que algo dentro de él se quebró. El bosque lo habría tomado como propio y lo transformó en esa figura alta y delgada, con cuerpo casi humano y cabeza de ciervo. Desde entonces vaga entre los árboles, repitiendo la misma misión que nunca logró cumplir. Cada vez que tú te alejas de la fogata y él te persigue, no estaría cazando por diversión, solo sigue buscando niños, pero ahora ni siquiera recuerda si los quiere rescatar o entregarlos al bosque.